Лэбач грипп бӧрын Зеленечса птицефабрика корліс журналист да блогеръясӧс, но снимайтны артмис яйысь вӧчасян сӧмын ӧти цехын. Чипан видзанінын полӧны вуджан висьӧмъяс вайӧмысь. Кор виччысьны ас продукция, водзӧ мунысь репортажын. Сосиски, тӧлӧдӧм яй, быдсикас калбас. Прилавокъясӧ бергӧдчис ставлы тӧдса нин продукция. Куим тӧлысь коставлӧм бӧрын. Яй переработайтан цех эз дугӧдчыв уджысь. Сӧмын чинтылісны ӧдъяс да вежисны ӧткымын сикас продукция. Мы продолжали работать. Сырье было свинина. Ми водзӧ уджалам, ӧд порсь яй миян пыр вӧлі, та вӧсна унджыктор сыысь вӧчны кутім. А ӧні чипан бара лоас, и бӧр заводитам чипанысь продукция вӧчны, содтам ӧдъяссӧ бӧр. Бергӧдчыны воддза ӧдъясӧ артмас тулыс гожӧмӧдз. Бройлеръясӧс быдтан цехын 500 сюрс чипан пиян овмӧдчисны нин. На птицефабрике регулярно проводится комплекс ветеринарных и профилактических мероприятий. Чипан видзан фабрикаын дугдывтӧг нуӧдам ветеринарнӧй да мукӧд сикас прӧверкаяс. Эм став колана сідз шусяна дезинфекционнӧй барьер, став цех могмӧдӧма санитарнӧй пропускъясӧн. Ӧні овмӧс уджалӧ технологическӧй графикӧ кутчысьӧмӧн. Дась продукция мунӧ овмӧслӧн лаборатория пыр. И кӧр донъяласны, и мед лӧсяліс став корӧмлы. Мы проверяем каждый замес котлет. Ми весиг донъялам, мыйысь фаршыс вӧчӧма, медводз асьным жаритам, видлам, мый артмас, и сӧмын та бӧрын нин пукталам пакетъясӧ. Яйсьыс быть босьтам проба став сикаса содтӧдъяс вылӧ, мед нормалы лӧсяліс. Овмӧслӧн воштӧмыс кад кежлӧ тупкысьлӧм бӧрын 150 миллион шайт. Содісны рӧскодъяс и комбикорм вылӧ. Эм эськӧ асланыс вердас, ас заводын вӧчӧны, но карантин вӧсна эз позь петкӧдны. Та вӧсна ковмыліс бокысь ньӧбны. Ӧні тайӧ мытшӧдъясыс колины бӧрӧ, и вочасӧн овмӧс мӧвпалӧ тыр-бура сувтны кок вылӧ да воӧдчыны важся ӧдъясӧдз.